Pan o'n i'n blentyn, ro'n i'n wahanol, yn wir yn dipyn o ffric yn ysgol Dolbadarn Llanberis, ddiwedd y 40au a dechrau 50au y ganrif ddwytha. Wel, pam ydych chi? Wel, yn syml iawn, doeddwn i ddim yn fab i chwarelwr, fel y mwyafrif yng nghyfoedion. Dyn bysys oedd yn had, yn berchenog cwmni hun, ac yna'n ddiweddarach yn gyflogedig fel rheolwr garej i gwmni Crossville. Roedd y garej yn enfawr, union gyferbyn a gwesty'r Celtic Royal heddiw, ac yn cyflogi i geiniau o weithwyr lleol yn fecanics, glanhawyr, trydanwyr, gweinyddwyr ac wrth gwrs gyrwyr a dosbarthwyr tocynnau, y conductors. Roedd digon o weithwyr yno i ffurfio cor meibion sylweddol a llwyddiannus dan arweinyddiaeth yn had. Cwmni mawr y Crossville yn gwasanaethu ac yn ffynnu mewn cyfnod pan oedd pobl yn dibynnu'n helaeth ar fysys fel modd hwylus i drafeilio, ac yn croesawu hefyd gytundebau teithio gweithwyr mewn gweithfeydd fel Chwareldy Norwig, a gyflogau ar y pryd dros 2,000 o weithwyr, wel hynny yn 1937. Dyma gyfnod euraidd y bysys. Cyn y ffordd osgoi, mi fydda na fflyd o fysys deulawr gwyrdd yn chwirnellu drwy stryd fawr Gul Llanberis ar ei ffordd i Bont y Bala. Yn cludo gweithwyr o bob rhan o Arfon, mi fydda hyn yn digwydd fore a hwyr am 5 niwrnod yr wythnos. Golygfa gyffroes iawn oedd gweld y bysys yma yn hebrwng y chwarelwr o'i gwaith. Dim ond arafu fydda'r rhai o'r bysys, efo hogia Llanberis yn hongian ar y stepan ôl ac yn neidio i ffwrdd ger y siop bapur newydd. Pawb yn trio gora fod y cynta yn y ciw am y Cymro neu'r Herald Gymraeg. Cofiwch hefyd fod yr un bwrlwm yn digwydd yn y Norwig a Deiniolen ar yr un pryd. Mi fyddwn ni'n mynd draw i Bont y Bala'n aml i weld yr himin hir o fysys wedi parcio ar y bont ac yn benodol i weld arwyr y dydd, y dreifars. Mi welai nhw rwan, Robin Felinheli, Dig Tasgar, Maxi, Harry Coes Mwthwl a llawar mwy i henwan Perarogli ac yn golygu llawar mwy i mi nag enwau ser Hollywood y cyfnod. Bob un yn ei capia pig crwn a'i uniform spotyma sgleiniog. Erbyn canol y 50au, roedd yn had wedi darogan tynged Chwareldy Norwig, a hynny drwy edrych ar ystadegau misol y galwadau am y bysys. Roedd y nifer yn lleihau ac roedd dirwasgiad ar y gorwel, ac nid yn anisgwyl i'n had. Dim ond 700 o weithwyr oedd yn Chwareldy Norwig yn 1962. Roedd gŵr y Crossville, gŵr y bysys, wedi gweld ysgrifen ar y mur ers rhai blynyddoedd, a briw i'w fron oedd hynny.